Witajcie moi roztomili. Dzisiaj, moi roztomili, chciałbym wam polecić taką książkę na kieszynk, na dzieciątko, co byście znajomym szynkli, co byście szynkli swoim pełnoletnim bajtlom. Jest to powieść Darka Dyrdy. Richtig gryfno, dobrze się czyta. No i każdy Ślązok, który mieszka w stolicy Rzeczpospolitej, powinien ją przeczytać, bo ona wiąże heimat nasz z resztą Polski. No i co prawda autor na początku godo, że żaden Polak nie będzie wiedział, co to jest heimat i nie idziemy tego wytłumaczyć, ale zdaje się mi, że ta książka, jak ją przeczytał ze zrozumieniem, to może być Gorolem Hadziajem czy jakimś innym Ausländerem i wtedy zrozumie, co nam w duszy gro. Bez to na dzieciątko wersji się kupić dlosia i dla kogoś na kieszynk, kogo uważacie, że powinien zrozumieć Ślązoka, szczególnie jak kobieta jest z Aus, a on jest Ślązok i vice versa, jak ona jest Ślązoczka, a on jest z Aus. To się richtig dobrze czyta i przyjemność, i nauka. Nauka o naszym, co nam w sercach gra. No to daję zaś, niech mu się darzy, jak mnie, albo jeszcze lepiej, z boboczkiem.